Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken dagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Okay, tinga rin na ibasa na ito yung surat ni pagayam tayong Noralyn, wano Ronalyn, nga napuluan ti kumpadre. Sagudayan nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, kastaon na iti panagdandanag ko, ken kastamat na iti panagkarkararag ko, Manong Nemi. Nga sabi ko tama ispal. Sabi ko tama agasan. Sabi ko nagbalegi, dagiti doktor, Manong Nemi, iti panang sayang kadda ti operasyon. Ti panaka-operar ti anak ko, nga ni Mimi. Ni Mimi nga anghel iti bihag ko. Ni Mimi nga isu iti kang runaan nga ipatpateg ko. Nga ore awan ti awan, basta adalakit ti anak ko, Manong Nemi. Ti makadakas manong, jagmatin makontak, ti amana nga nilino. Imbaga na itahi, Manong Nemi, nga mapa nagremedyo iti kwarta. Tapno ni kasta kita, makumpleto ti bayad. Kakaasi kami nga nagremedyo, Manong Nemi, iti deposito mi tapno marugyan, iti operasyon, ti puso, ti anak mi nga ni Mimi. Kaya po, tahampay nga kompleto, kat nasken nga, makompleto nito ti bayad, no kas pagarigan ta makalasat, kat iruar minto ni Suna. Nga maumatan, jakmaten makontak ni Lino, Manong Nemi. Intuloy ko lang tinagkarkararag, kabayatan ti operasyon, nakaturturo kak pekit di kabayatan nga karkararag iti pa naka-chapel, Manong Nemi, iti ka hospital. Aging ka nakaringat, iti mapanakon, tapno mamuha ko no anat resulta, Manong Nemi, iti operasyon. Doktor, Miss pa lang, Doktor. Taapay? Saan ka pa nga nagkalay sa iti amat anak ko? Live-in pa lang. Kumusta na anak ko, Doktor? Thank you, kinapod Diyos. Pinalaing na kami na nangopera aking wana. Nakanangaman, di pa nakalasat na. Nagyamanak, Doktor. Awan ti sabali nga pagyamanan tayo, saan nga po Diyos? Mayakar ton. Urumorton iso na ito operating room, may pantuloy ni kwarto. Iso na lang Miss Ronalyn tinagan ko, Doktor. Ronalyn. Masapul ka remedyo yun, nayon ti pagbayad yo. Agrama matan iti manungal daw, nga kada ti anak mo, dito yung ospital. Uwan, Doktor. Tinaskan kita. Nakalasat ang tiyak ko. Saan kami pa ngamin, Manong Nemi, nga nagkalisa, kinilino, aday tariga po na no apay ako nakalibin.
Tsaka mo, ta idi pa laing namo manunemi ket kasla awan ti panunot ni Lino ti Kalaysa. Agkas kasara kami ti maysa nga apartment. Nabintas ti trabaho ni Lino manunemi iso na laing ta. Dayjay, ada bisyo na. Amunat agsugal manunemi. Pasaragbabad no ka ti kasino. Nga tunggali palagip ko manunemi ti Kalaysami madamdaman ton. Tinasken ka nagdandan nata sang kay bagana. Tinasken ka sang kay baybayan. Wahin manong. Madlaw ko idin nga nakapsot ti puso ti anak ko. Managsakit. Inananusak manong nemi nga naiaywanan tinartaripato kabutanak ko. Siyaklata manong nemi uno isulat ta ti asa si kaswag. Aging ka ngay nagtawanin ti talo manon nemi kumarkaron ti kasasad na. Iti pa nag-confine mi keng kuwana imbaga ti doktor nga kasapulan ng operasyon. Pinagremedyok ni Lino manon nemi ti kwarta para ti deposito. Nakapag-deposito kami. Iti kabayatan manon nemi iti pa naka-operar ti as anak ko nagpakada ni Lino. Tapno ni kastakit mapan na agsapul iti kwarta tapno manayunan kan makompleto ti bayad. Ngimita manong nemit na nayaka rin ti room ti anak ko nga nakalasat iti operasyon. Kaskas di nga saan ko makontak ni Lino. Apay nga ta? Ibus na ti kwarta nga gamak ngayon bati na para iti kasapulan nga agas. No, may busan na ito'y pangalak pa iti kwarta. Hindi na mabaling ko nakasarita ti anak ko. Anak, kumusta ka? Mimi? Mami? I love you, anak. Nagyaman ta kinapod Diyos. Tanalasatam ti operasyon mo. Siya naktor nga marigatan nga umangis, mami. Santun nga agkapsot ti pagi kahanin na. Agpidikton nga normal ti pusom. Agaman ti kinapod Diyos. Hanggang doon ng marigregatan, awan doon ti marig na mga nasakit. Normal doon ti kasasahan mo, anak. Sinunutihan ni Daddy. Awampay. Di pa si Mangpet. Check mo kontak. Ngayon mo pagdanakan. Agaram na medyo ni Dadim. Iti kasapulan nito eh. Tinas ka na kat nakalasat ka. I love you, Mimi. I love you too, Mami. And I love my daddy. Agliman nga aldaw manunimi. Awang matlan ni Lino. Adun tinagsalsaludsudak ng runa iti pagtrabahuan na karayta kanong nga aldaw manunimi nga lima nga saan nga simsimbrek. Talaga nga saan nga simbrek at agsapsapul nga ron iti kwarta nga kasapulan mi. Manunimi. May sa kadakwadat nagsaludsudak. Di may sa kadagiti kumpadremi ko na at may sa kadakwada may sa isuna manong nemi nga nanganak iti bunyag kinimimi ni kumpadre Ruli manong nemi tinawagak man ni Sona kumpadre kumusta ni Mimi? Okay may ti Sona ang problema pumipigsan. Kat into no Lunes, sigun ti doktor, kat mabaliminto ti rumuhar. Di makadakas. May bibusan ti kwarta, nga embati, ni Noli. Ken, awan ma ti pagbayad mi, tapno makompleto ti bills mi. Tapno, may ruwar ko ti anak ko. Awan mo ti ni kumpadrem. Sikat di masansan kakawikuyog na, sikat di masansan nga, kaduwanan ako anong mapaniti kasino.
Sumursurot ang laking guana, pagpagusto, tapno da kaduana, pag buenas. Ngam Jack Pepe na, nabadasan ti nagsugal, nagbuyak lang, amok Ngam mahumot insuna. Ore siya kat mas dawak mat. Kasapulan ni insuna iti trabaho, tagko pa sinagam ngay. Ang kapilitan, no saan nagsubli, talaga, mangala kami iti kasukatlan. Ito nagparang insuna, anton makasubli pa iti pwesto na. Nakaskas daw. Apa nga, di lang, saan ko ba't na makontak? Kan di lang sublin. Diyak man maawatan eh. Kasi anong oras din, kumpadre, no? Kasama pa yung nakabayad, ha? Pangalakti ko pagbayad ko. Bam, tulag kami ti asawak, ganito na. Kung may kamto mo sarita, doon ano posible pa nakairuar na? Tuno Lunes. Sige, adakam to tayo tuno Lunes. Nakontak ko pa yan manong name, di naganak kaninuli. Ngayon pati isuda manong name, kat awan ti magmagada. Missing in action, kas jete kahit nasawan manong. At nga ta nakabasbasulan ni Noli. Kahit hindi matsambahan da, kahit sinalbades da, as dyan nga ta. Diyos ko, awang ko matidakas ka napasamak. At ako matinasya na kasasaad ti live-in partner ko nga ama ni Mimi nga anak ko. Dimtengan ti Lunes manong nemi. Kasgas din nga awan ni Noli. Ngam adda na kiti agasawa nga Ruli Kenduna manong. Kumusta? Kumadre? Kuna ni Dona. Gustoy. Nasihatan. Napigsan. Nasalunatan. Ni Mimi, nga anak ko. Ti anak yun, di bunyag. Kas magkita yun. Anak, agay ka kada ninong kinininang. Ay, ninong. Ayan. Ay. Aw, daing pagtadakyo. Ngim ni dating ko. Aw, matlain. Kit ni, rumwara kon. Napigsakon. Nalaing akon. Nalaing ak maning agsala. Nalaing tumaning agkanta. Daw ani magusgusto mamiking ka. No sa rungkaran da ka. Kanta ka, agsala ka. Nga ipabuyam ipangag ka na kami. Kanininang mo. Saan ako naragsak tao madlangin ni daddy? Ang abali na. Agsublit to bali ng daddy mo. Rumor ka itan. Awang kanot pagbayad mi. Kuno ni mami. Awan ti pagtanagam, nagtulag kaming kanininang mo, nga ta kaming timaka mo. Kumadre, nagpeso. Ha? Nagpeso. Aday sagsagani mi nga kwarta. Nga para kumaman iti panakapaagas kini kumadrem. No? Apeng nga nga, itadyo ka na kami. Tapno lang mairuar ko tanak ko. No nairanta nga pagpagas ni kumadre. Nagtulagan mi. Nga, itad mi laingin. Keng ka. Tapno mairuar mo ni Mimi. Kasano nga din ni kumadre, kumpadre? Ronalyn. Awan ti pagdanagan. Tadan tumanin sa bali akong taway. Yan tangay. Mabalingmat nga may puspon, di panakaagas ko. Pasensyahan ko, madre, ha? Siyak pa yun, tinanging paayan nyo. Ni pala, anak ko, tinanging paayan nyo. Di para kumakang ka. Kasapulan. At adatan. Siyak at mabalingmat nga may puspon pala yung panakapaagas ko. Sa adamot pala na kiti tumtumarek nga agas. Tapno mamintenti.
sa lunat ko. Mo sagpadpada kami kini Mimi iti problema. Sakit ti puso. Nga dati ka po na no apay nga maipalit ka na kaniyak ti eksikog nga di ka maadaan ti anak kini Rolly. Nga bali. Adamat ni Mimi, ti anak mo, anak mi matin. Ay kamanak, kumadre. Thank you, kumpadre. Dati anak ko, na i-prioritize yun. Inroar ko nga ro din, manon name ni Mimi, kat nagsubli kami siyempre dito yung apartment nga upaan mi. Di makadakas manong. Kaskas di nga awanin saan ko nga maure pa ti ama ti anak ko. Kat ni, awanin ti gatang ko ti kasapulan mi. Nagsubli-subli pa yung manon name, naking ko ka ti apartment, kat di ka makabagbaya din. Ti bil ti danom, kat bil ti kuryente. Tinawagak manong name ni kumpadre. Hello, kumpadre. Ronaldin, kumadre. Ana, ada mo ng problema? Saan nga may busti problema? Siguro masolusyonan lang dito ino. Noan niya. No, agpakita kanya ni Noli. Araramidon nga di madlang di kiti panakabag itilintig ng mga sapsapol kang kuhana. Siyempre, di nagpukawan ng sona, impakabok iti pulis. Para kang kakumadre, anya nga talaga iti problema kang kuhana pag nagpukaw. Tsaka mo. Mabilang ha, ilipas ko lang ito bubrak. Dumagasag to tano, agapok di opisina. Dapat na makapagsalita ng tasyahan. Sige, kumpadre. Thank you. Inuroray ko nga rod ni Rolly, manong Naimi, kad idumting, nagadot inyawat na, upat nga supot. Ano na kiti, kumpadre? Naggroserya. Kasapulan di kitoy. Dito ka ni Mimi! Ninong, thank you, Ninong. Yung natsasiyat ko nung dating ko ti dumteng. Kaya nga bali, dumteng to. Nandun kita, Ninong. Kaya ito para king kanating nga may isang supot. Thank you, Ninong. I love you, Ninong. Maraarte anak ko. Kinininong naman ng naimigat inubamat ni Rolly. Apungol man ng naimi ni Rolly, ti anak ko. Inagmet manong naimi ti anak ko, ni Rolly. Umis-isa magkamangkit-kita ka na kuhada. Kumadre, may iliw nga talaga ti anak ko, iti amana. Kasta no ka ti pa nang hahag na keng kuhana ni Dolly, no kasta nga tumting. Kabayo natin awang pa lang ni kumpadre, hindi daak. Siya pa lang ti panakama ni Mimi. Ninong, mabalim mo at Mimi nga tawagan ng ti daddy. Ninong daddy? Mabalim mo tagtipunin. Daddy Ninong, nguno Ninong daddy. Ninong daddy? Anak, ano sa dinutayan ni daddy ko nga talaga? Dumting tumadlang. Masapulang tumadlang dito pa nakabagat tilintag. Sa dinutayan talaga tiyan na. No awanin ni dading ko, si kalatan ko na Kauwan, Ninong daddy. Di ba? Thank you, Ninong daddy. Sige rin, bumaba ka rin din, kat nadagsang ka. Ano datang tidkon, ha? Damakan dita, dadag kita ayam mo. Sige, Ninong, daddy, mami, inak dita, kita kagihim ko ang ubing dita. Abay tayong apartment. Nang ipakita na ito ayam ko, kaayam kami, kaya kastamitin, nga, ikakto natin ni Ninong frutas. E di remuwarin ti anak ko, manong Naimi, nabati kami ni kumpadre iti onin.
No kasta kitain na ni kumpadre. Diyan mo. Kasla, nakapagpagkat pa ng kita na kanya. Diyak may parang tirangak. Iso nga, ibawin ko ti sa bali. Kumadre. Kumad. No, niya man ti problema. Di baga malaking kanya. Kasapulam ti kwarta. Sino kumatisaan nga kasapulam ti kwarta? Papanawan na kami dito apartment no saan ako nang makabayan. Alam dito 20,000 dito. Kumpadre, saan ka makabaybayan? Abay ta utang mo ka di ka nito. Tulong ko. Katuwin, sa amad lang na di utang kat mabayadan. Titulong kat masubadan. Noon yan tumanti mabaling kong isubad kang kakumpadre. Ibagam tulaing, nakasgana. Nangruna kat dato sa rin nga pangpa-operar mo ti asawa mo kat indad mo kanya. Tapno laing may rumar ko ni Mimi. Nagpahayan ki ni Mimi ti para ko makinininang na. Ti pa naka-operar ni Mimi kat sigurado. Ngem ti asawa saan na sigurado? Ano ti kat mo sawin? Panakigasan-gasat lang. Gan kaslasang ko kayat nga ma-operar. Tadudag ko na. No, lakid dita saan na nga mabusbusuran ti sakit na. Agpao ti biyak na. Ngem no ma-operar. Ang mga iso, iti panakadagdag, ti patpa, ipapatay na. Kasta ka di? Iso nga no, kas pagarigan ta. Umay kam nga dua dito kat pagpapausan mi nga ibilang nga anak ni Mimi, tadetang artika sa pulad mi. Ipalubos mo kuma. Okay. Ang problema kumpadre. Ti anak ko, anak yumaten. Taarig na. At ito panakalang nga kwarta nga intedyo kat mangipakita nga talagang nga nalablabas pa tinaipayon nga tulong kang kuwana ng tipod nung amana. Malagib kumanin ni Noli. Sa dinataitan ni Noli. Don't cry. Saan kang sangit akasta ko, madre? Iti kasta ng imbaga ni kumpadre manon na inarakop na. Kumpadre, saan ka nagsangit akasta? Saan nga makatulong ti sangit? Huwag sangit ka katsamot nga bigla tangag parang agawid ni kumpadre. Italag tayo kinahapon Diyos hindi amin. Nasabi ko tano at dapat lang si bibihag ni Noli. No at daman siya na iti pagad nga kasasahad. Sabi ko matasang nga baybayan ni Apo Diyos. Huh? Okay? Saan nga nagsangit na ngasta? Kumatre? Don't cry. Atak dito'y. Atak dito'y katsang kaya baybayan kini Mimi. Kaya po nagbalik kay matang napatag kanyak. Kasunod kaya napatag kumatre. Basta. Tanuawan tigasat ti asawak. At daka kasukat. At dapayan ni Mimi. Nga mabalinto pa yung agadi. Kahit mo sawan. Kinunak manunimi kat kinita kisuna nga timagada. At anatay tayo kisuna. Iti pa nang tangad ko kayong kuha na nagpinarang kami kini kumpadre. Aging ka napakidemak, ideya sa dagna tirupa na itirupak, kat nariknak laigan manong tinabarang agek na kadikidi bibig ko. Nga ninanam na dikidi bibig ko manong nemi. Ngimrimok atak, kumpadre, saan nga rumbing?
Si bibiyag pa lang ni kumadre. I'm sorry. Jack mga widan tirik na. Nangrunan no makita kang sangsangit ka. Bayam sana kung nagsangit. No saan kang nagsangit, di ako mampatang pambarak mga raw pangka kasiyay. Antap no saan ka madanagan kanyak ko na. Sa mo panginawat ti kwarta. Sige ka sa bulak. Inawat ko mano. Iti panangawat ko, inulit na matmanen, tinangarakop kaniyak, manong nino. Kumpadre. Kumadre. Inakon. Sige, amay tumanin. Untong ka sa pulak manin, di kwarto, may kantumanin. Bareng no andanton ni kumpadre. Bareng. Sige ka na din. Di ba nagpakada na hindi adda kami ni Tirida o manon name niya rakop nakmanin ken inagkan naman hindi kiti lips ko la. Kumpadre. Sige na. Agpakadak tulangin kini Mimi. No malapsak dita. Adda nga gaayam ka nagdi padre ng obing. Sige. Gananat ka. Thank you, kumpadre. Okay. Hindi makapanawan ni Suna anong name nagtugawak na nagsanggir, nagkidem. Agas lang marikirig nagpailang ti irut ti arakop ni kumpadre. Ken bara di kiti bibig na. No pa amok nga saan nga rumbeng manong naming gabot ang basol. Hanyamat din di kastoy. Sa dinong nga mintayan ni Noli. Apay nga nagpukang matin. Saad na ni kumpadre. Ang mga ta ni kumadre Dona. Nakasidya ti panggap. Ti asawa na kanya. Wano nagtulagan na nga ta. Ngano awan to ni Suna. Nakas pagarikan ta saan nga makalasat. Gabot ti sakit na. Nagpadpada at sakit ti anak ko. Imbag ti anak ko. Ta nakalasat ta. Nagbalik iti operasyon. Nakananama manong naimi nga dumakkalisunan nga nasalunan. Ngayon ni kumadre doon na. Umumres ti pamagina. Nga datagang siguro ti gapuna manong naimi nga mailiumit ni kumpadre. At siyempre, baka maipalit pa'y kadakwadan ti sex. Tama nga overjoy manong naimi ni Dona. No kastang mapanin ti climax kat agatake di puso na. Unsa nga peso. May parit sa digiti adda sakit ti puso na. Ti makipag-sex. Di ba? Kang runano unay may parit kadakwada tagsikog. Jakbet ka di mamamalaw manon nemi ni kumpadre Rolly. Kasapulan na. Ket siya tinangibaw ingan na reta ang interes na. Rugso na kanya. Ninoli, tama ti anak ko. Sa dinon ti ana. Agdua bulan ton manong nemi. Aging nga dimteng di kiti pulis manong nemi iti may sa nga bigat dito apartment. Ronaldin. Ay, sir. Ada ka din update? Ada ka din napintas nga damag sagnan ti asawak? Nasarakan minta asawa. Ha? Sa dunay na? Aring na. Dikitilayangin na. Saan nga marsaak nga paset ti bagina ti anda. Natayan ti asawa. Diyos ko. Nasarakan at nakasarak kang kuha na iti nangibilangan na. Sinalvage na. Kasanong nga amo yung iso? Dito yung sing-sing. Sing-sing na ito isang kanina. Iso nga pa iso.
naakop dagiti daddo mga paset ti bagina. Nga ito lang ang sing-sing ti pakalasinan nga isuna. Dahil ti may sapon nga riya. At aking kanon at planom, di man sayag mo, ilungon mo, may tabon. Sika, uno dagiti naganak kang kuana. Amo ka din dagiti naganak kang kuana? Amo dan. Sut imo nang income nang ipakamuan ka na kuana. Isudat ng bigbig dat sing-sing, kanda dumapay nga pagilasinan, ti kinasasyon nun. So ngayon may kami, tapos ipakamumit kang ka, ken si katurumbeng ang mangiman sayag, wano, digit naganak kang kuana. Digit ilatan naganak kang kuana. Tao mat, tinapintas ang pangiman sayag kang kuana, kat apartment mo lang tayo, ming. Diyos ko. Awan kaya man tanak. Amat anak ko. At kaya man ni Noli. Nga sigon ti investigasyon manong naming. Ganada, digit nakautangan ni Noli a kwarta nga butik pa nagsugal na. Nga daita manong naming. Itinangin pagpangtaking kuana. Diyos ko. Timbag lagi din ta. Nakaitad ti kwarta. Nga iso ti nakairugyan. Iti pa naka-operar ti anak mi. Noli. Iti pa nakaimansahayag manong nemi. Di kinabat-bati nga paset ti bagi ni Noli. Napang kami siyempre. Iti anak ko. Nga gusto iti sang sangit ti anak ko. Iso ka di ni daddy, mami. Oh, may turupa na. Anak, iso na ito ni madading mo. Nasarakan da kas 20 lang, anak. Gusto awanin ni dading ko. Awanin, anak. Robin, talangin ngawatin ta, awanin ni daddy. Siyangat, tanasarakan da, tapno, saan nga agalaan na ti panuta. Naging ganay, kuma. No saan da nga nasarakan, ti bangkay na. Kit question marat pa'y laeng. Ngamitanak. Rumbengan nga awatin ta. Nga awanin ni dadim. Awanin. Daddy. Kan. Daddy. Kas iti imbagak iti anak ko manon nemi nga rumbeng nga awaten min. Nga awanin ni daddy. Awanin ni daddy na. Awanin ni Noli. Nagdalinad kami iti apartment manon nemi ket kunak. Nga agsapulakmat iti trabaho. Tapno di kasta, kadada pagbiag mi iti anak ko. Yan tangay kat mabiling kumati anak ko manong. Anak, mami, ibati ka kinititam nga Rosie, ha? Tikatulong na rita bangir nga ridaw. Kadwam, tay kaya mo, nga aywan na. Ha? Tama pa na ang sapul trabaho. Saan ka nagluglogo? Tapno, saan nakabaotin ni titam nga Rosie? Ito na sangpit mo, mami. Sumangpit at tumitlang, no? Madam naman. Wala ito naman. Kinasaritak niya, manang Rosie, manong nini. Manang, yan, anos mo ba si anak ko? Awang problema, Ronalyn. Oray ta, agkaayaman naman ito, ewan ko. Nabitas pa di ata, kwa. Mabaling ko ang panawan ida, no? Kaya ayam da. Ngayon, no, awan ni Mimi, kaslag, sangit mo dati, aywan ko. So nga napindasan da, so ang pagdanagam Ronalyn, matulungan akmet. Alam mo nila, makamukharod ka na kwada, ha? Sige. Barbaring na makastrek at magladangos sa trabaho. Gabot na sana ka nakapagturpus manong name kat dati akmat idi nga sales lady na lahat at nakamamuan ni Noli kaniya.
Inadas ko man nimi, tinag-aplikar, iti mall, iti may isang department. Kaya bag, kasabulan ka mga talaga. Mano ka dito sweldo, dinamag ko Okay na, okay. Ito na nga ti pa ng rugik. Ura itan. Bali mo ti mang-entertain ka dagiti customer. Tayo to no bigat. Magdadagto kang karato no manay natin yung uniforme. Tamasapol nga uniforme. Ya? Sa kala uniforme, sumpre ka to, yan ti bigat. Ito no gawit ka ti malam, may kat uniforme. Dati mo lang madog ti gawin. Nagyamanak ma'am. Manang silbya ko naman latang kanya, nakaawagan ti ma'am. Ate, may bintas. Nagyamanak ate. Arig na naghapdayak, edi nga aldaw, manon nami isut ka po nga kinayat nga daak. Nga buta at customer nga rot manong. Ado ngamin manon nami, digiti kasangpet nga tagilako da. Tagilako mi. Nga detat ara-aran manon nami, digiti customer, nga buta na ipakpakamugayam nga sales. Iti nga aldaw. Kadadaak manon nami, nga timulong nga nag-entertain ka dagiti customers. Agalas sa isen manon nami dagrekep. Ito ko kenggan. Di ba sweldo iti dito nga aldaw. Gabutan mo ka sa pulam. Ronalyn. So dito. Ala, dakla sa midlaw na ate. Aman. Kakaiso na nga. Dakla tinitulong mo. Pero sumara ka no bigat sa paem. Anong oras ka din lukat tayo? Alas 7. Before 7. Ata ka to yan. Awang ka di lang ti problema. At anak ko, yung mga problema at anak ko. Ti asawa ngay. Single parent. Hanggang nga nagkalay sa mesa, natayan. Kadi. No, nanamag mo na dyan na sarakan dang bangkay ti daraas, iti amyanan. Si katasawa na, live-in partner ko. Wan. Peso ka dito, damag, pinatay na, kapag kaadot utang na. So, gadur ngamin. Kinabudno na, nagpukaw dita, at dati hospital ti anak ko. Iti pa naka-operar na. Sa tagayam. Iso nga nagtrabaho ka, tawan isonan. Nuhuin, mate. Alawan. Kaya nasaya ito, may kadto, itap no, nakatulong akang ka, kaya makatulong kamot kata kami. Naggatangak matan manong namin ka sa pulak, mabahan ti kwartang ented ni ate, Sylvia. Naggatangak matan ti para, ti anak ko, kaya ti kayayam ng ubing. Sinabad dakdag iti doang ubing, manong namin di makita dak, kasobrang iti compound ti apartment. Pinagsinagkaysak ida manong naming ented ti sarabo. Mami, thank you. Kundak na nusang ko nga agawid. Narabin. Italang agawid ka. Nga bari anak. Tadang trabaho. Ya? So nga, agsingsingpad ka. Masapa ak nga rumor iti bigat. Bala daw ang agawid iti kasto nga oras. Yang nga bali. Adamit ni Gigi. Ang kayam ko. Ang kayayam ko. Minsta peso tita. Naragsak kami nga doha. Tapos kami ka nung agkapsat. Uno kambal. Doha nga babae man. Gigi ken Mimi. Nagaturagan ti anak ko manong name di agring di cellphone ko. Di kumpadre. Hello, kumpadre? Kamusta ka? Nakastarig akong di trabaho. Apay nga naskang nagtrabaho ka. Yung pangalapin ang pagbiyag mi nga gina, no saan nagagtrabaho. Sa may sa rumang unang trabaho kasarod ni Mimi. Nga mapanawam. O, ti problema, tada kay ayam nito karoba. Nga kayat pala mga ayawan kang kuha nga adda ni Mimi. Tapno, adda iso na kay ayam ni Gigi.
Nakaturong araw din. Katurogin. Kasi ka. Di ka makaturog. Hmm. Dinisturbong ko man, di ba nagturog ko, abot ha, saan ko na silent cellphone ko. Kumadre, I love you. Mm. Sigurado nga ada iti abay mo ni, kumadre. Awan, nadak dito ruwal. Nakaturo ka ni Sona. Simbro man ang sakit na. Di mo ka may taray ito ospital. Di mo ka patasin ti makigasan-gasat. Anya ta mo, baka no, makalasat ito operasyon. Bayam kong padrita, bumali akto ti dakkel. Tapno, ori basit laing, napaset na dintedyo, natulong kada kami, kat may subli. Naro na kat nagtad ka pa dito, 20,000, na pinagbayad ko, di utang ko. Kasera, anda ako. Sa mo pampanutin data. Tinasken. Nasalunat ka. Tinasken. Ada ni Mimi. Tinasken ka nasalunat kayo nga gina. Kaya nasalunatak man. Dadi mo ka di kayat. Ngagpaot nga makalasat ti operasyon ti asawa. Kayat ko na eh. Ngayon misumot ti mga pukpukaw tinamnama. Patpati correct ti pakinakam ni doon ang asawa. Ngayon isunat ti mga upay. Kinapuno na. Isupakit mangidurudurong kanya. Mangidurudurong kanya. Bagbaga na nga rod. Ano matay ito isuna. Kat mga alak ti kasukat na, siyempre. Si kakano, ti Bilyek. Hala. Kasta ti bagbaga ni kumadre. Amom, idaw-dawat ko nga agpaut pa iti biyag na. Idaw-dawat ko nga sabi ko mata, makalasat sona no ad operasyon. Umay konduman kiti sarong karin sona. Umay to sumarong kar kada kayo. No, andan to may bagan nga day off ko, trabaho, kaduak to ti anak ko. Tapno pumasyar kada kayo. Pumasyar kami. Ororek na ta kumadre, ha? Sige. Sige, Roden. Good night. I love you, kumadre. Kumpadre. Anong sumbat mo? Hampay ngita, kumadre. Urayan pa'y lamatay ti asawa. No, saan kong idaw-dawat nga matay? Tiket ikar kararag ko ket makalasat isuna. Agbiag isuna. Ngam kinapudno na manon nami. Hindi pa'y laing. Kadi di panangarakop kan panakaraman ko kadi bibig ni kumpadre. No pesang ko pala amo idi nga awan ni Noli. Kat na isang sangayan ti mariknak kang kuana. Hanggang gapo ta mailiwak. Hanggang gapo manon nami ta kailiw ko ti makipag-sex. Ngamit ti kinasiyat ni kumpadre. Kitam kat para ko mati asawa na. Ingastos na para ti anak ko. Ngam sa bagay ko na namat manong nemi nga pati ti asawa na ni kumadre doon na kit idurduron na ni kumpadre. Ngano kas pagarigan ta mapukaw isuna. Awan ti sabali nga pangala awan sabali nga kasukat na nusanga siya. Ngam siyak nga ta. Siyak to nga ta. Ang mga mut no da sabali. Ang mga mut no kayat ni kumpadre ti mangala iti virgin. Nga saan kas kanya kandan anak ko. Iti day of kon manong nemi inaibak ni Mimi ket napam kami asim marong karamismo iti balay da kumpadre. Anaira namat idi nga Sabado manong nemi ket adda isuna saan nga simbreng iti opisina.
Kas daon iti tarahin ni Mimi, di makita ng daninong kininang na. Kit nagsinublat dagiti duwa, anang ubaking kuana. Adda ni Mimi kini kumpadre, idi umasadeg ni Dona itihan ko. Kumadre, thank you. Di mo insarong ka, ti anak tayo. Kumusta kan? Nasumro, dito'y sakit ko. Kaslakay kahit konti matay. Tapi nga di nakaitaray ti asawam no kasta nga sumro. Isumalayso. Kumadre, napimpitas na makigasan-gasat kayo para ti operasyon. Kaya ko ti kastoy. Mangur-uray lang tanti talaga nito din. Hangkon nga may tadalagsak na asawa. No pa ibagbagag kang kuhanan ako. No pa alalukuya. Lala iluwag. Rumurman sa ekta asawa. Ngayon tinakayan. Hampir nga dinakayan. Hanggang maaros tirik na. Aman. Ngayon yamak na. Amangan ka no. Matayak. Kabayatan. Di ba nagsesex me? Di na kaya ngagapukin kuha na kat magsatanak ti angis. Nagkarigat sakit ti puso, kumadre. Amin mo, nga no, sakit kadag ti vital nga internal organ. Titunggal tao kaya talaga delikado. Ngayon kadalagaduan ti puso. Dahil ito yung aron, ti pagapuhan, ti pitik, ti anges. Tano saan ang function ti puso. Natayan ti tao. Idi sublaten manong nemi ni Dona, ni Mimi, imasidagmat kanyak ni kumpadre. Kumpadre. Ano nagsaritaan nyo kini Dona? Ura iso kanot mga alukoy keng ka. Tap no mapantiili mo, di mo matkano kaya. Data unit yung gonam-gonam ti doktor. So nga kayan. Kasano nga rin din? Kasano nga rin nga niya? Nga may papantiili mo? Saan nga importante rita? Tinaskan ka si bibiyag pa lang ti asawa. Sunalang ta, abas ta kasyay, awang pati anak mo, o anak yun. No, adala ko pambalin ko. Ada mabalin mo. Ngimtsak man count kayan. Tapay, si bibiyag pa lang ng kumadre. Minton ka ano nga ron. Abi nga di mo padasan ti makigasang-gasat. Ti asawak amis mo tagked-ked. Uno pa'y kunana. Nga saan to ngagsakit tinakim na. Numaman na. Nga adan mapasamak ka na ta. Kahit mo sawan iturduron na. Idurduron na ka ko naman. Idurduron na ka? No. Dakalauna nga pagyaman na. Numatulungan na. Numatulungan na, matulungan matinso na. Ang dakalabasol ti Diyos na ita, kumpadre. Mawatan ka. Tawarin siya kmet. Amok matag-butang kinapo. Amom, kumpadre, ti daw-dawat ko,
agnanayon pa iti biyag ni kumadre. Wen, dati, agmilagro tap ni kasta ket ahantun nga, sumken, agdikar ti sakit na. Kasano ka ti kapaod na? Maminsan ti makalawas. Nagro na no, tsaka mo, ori awan ti kasakit tinakem na ket, uno, mao hangam, nagagangila nga, ragsak na ket, sumken. Anang tulakid din no, as makarigan ta. Ag-sex kami ke, huwag nga ron. Uno saan ket, maamuan na nga, sa matata, isot mang dagdagdag ng kanya, isot mang idurturong kanya. Iti na minsan nga aldaw manunemi imay nga mismo ni Duna dito'y balay, wano dito'y apartment ko nakumang. Oh, kumadre, sumara ka, ni Mimi. Ada to oneg, Mimi anak, ada ni Ninang. Ninang, ay, Ninang. Ato para keng ka. Thank you, Ninang. Mabigas na tilangam, Ninang. Anat lang, pumangpangit ka. Sorry, Ninang, ha? Wen, napangit akon. Nakutong akon. Apit, Ninang, sakit mo? Nagpatbarat sakit. Imbag ta, haangkan, awanin ti sakit mo. Nagbalik iti operasyon. Ah, sakit ti puso? Kat agpa-opera ka ba, kas kanyak? Wen, naki-schedule. Agpeso ka, di ko madre? Wen, sakban na tagat-adikat. Ngayon, di tinaganak kanyak. Kakabsat ko, kastamatan kini kumpadrem. So, tapang nagdagdagan niya. Among kumandre, no kasta nga sumro, permi. Kang kanayon ko ibagbagang nga, patayak la kuman. Napimpintas tumatayak ko, tamatayak tumatlang ko na. So, nga manugot ako. Tun ka ano, Ninang? Ito may kandubantayan? Next week, tun Monday. Kumadre, da kami nga gina, da kami ti kang runan. May inayon na kang runan, may daw-dawat na sapay ko ma. Tagbalig iti operasyon, sapay ko ma. Kasta tindaw-dawat ko manong nemi, sapay ko ma. Ngem, nagring ti cellphone ko manong nemi. Agkabagkabag. Hello, kumpadre? Kumadre. Awanin ni Donna. Ala. Saan na nalasatan? Diyos ko. Alain niyo kumahan ito na. Di ka naruwa na itisitong niyo. Nakasaysaya at katao. Condolence, kumpadre. Di abad Diyos di mangliliwakin ka. Kada kayo. Kada tayo. Igaman ako, madre. Umaykam to. Umaykam to nga kina nga makipagbantay. Agbakasyon ak to. Kabayan tintiman sayag ni kumadre. Manong Nemi, nasakit. Ngariknahan kan lak amin. Di mapukawan, iti patpatek. Ipatpatek ko na, tanagbalimbat nga napatek kaniyak, kada kabing ang gina ni Dona. Na nakasaysayahan. Ngem, daytan, ti talaga nagpatinggahan ng tipiyag na. Magitakmat manong Nemi, ti paset,
tinasiray nga langa digitiya kapamilya na. Para kadakwada manon nimi na siyatan ti kasta. Tapno maming pinsanan nga awan ti mariknana. Tagin ina lang aroden. Sana nga marikna no sumro ti sakit ti puso na. Manong nimi kasla ko lang ma-imagine no kasta nga agdi karada nga sakit kasla ti anak ko idi. No dati manigatan nga umangas, mas asyana nga mabaling ko ma. Kat sukatak ti puso na kinitid ko kinkwana ti puso. Kasta ti kinarig at ti adaan ti kasta nga sakit. Nga magin ina ni kumadre. Kat na yarasahas ko. Kada di maudin nga rabiina. Sakba ti tapon. Kumadre. Awan ti pagdanagan. Taipatek ko. Nga taripatuwek ni kumpadre. Kinunak manong nimi tagpaisong isupet ti mangidurduron ken niya Rolly. Nga numatay isuna, awan to kanot sa bali nga pilyek nga kasukat nun saan nga siya. Ngayon ti question, siya to nga ta talaga. Kalabasan di makabulan, manon nami, day off ko, idi sumarong karne kumpadre. Kumadre, dak. Kumadre. Dakil mo gagar kumanong. Ni Mimi, ada taro ba? Di mo nakita? Ada siguro ti unin. No kasta siksika. Katuwa na, sino kumapati. Kumpadre, alala kumpadre. I love you. Ila, makabulan lang ni kumpadre. Oray ko may di si bibiyag pailain. Kaya't numata talaga, kaya't. Ang kumpadre, kumpadre, I love you. I love you too. Nyapay lang arod manong, kintuyak ko na. Oray siya, kid mailiwak mat. Kaya talaga matakursunada ko na ni kumpadre manong. Nagkasubat pa nagkursunada na kanya. Ala, kinada kami na iti o nagti kwarto, iti ngato, ti apartment manong. Dito'y kami itirabaw ti kama, anaggabu manon nemi, nga awanin ti tapar, digiti bagimi. Di kumpadre, manong nemi, tinamin pinsan, nga nangap-up, iti nabayagan nga panakailiw ko. Gabot ti panakatayan, ni Lino, nuli ko nakuma, nga live-in ko. Live-in partner ko, nga ama ni Mimi. Agasumet tinak panangap-up, anamin pinsan, ti iliw ni kumpadre. Taori di si bibiyag ni kumadre, manong nemi, kat saan da makapag-sex. Yung kabotawanan ni kumadre. Gabot talagang kinaykayat nan amapukaw. Tapno maginanan kat awanan ti pain nga mariknan. Kentap numatkan matan ti waya-waya nga agragsak ni kumpadre. Apa nagragsak mi nga dua. Nagpapas kami nga rod dita. Manong nemi nga oras. Nasingalaeng manong nemi ti amin, idi tawagan nak ti anak ko. Mami, where are you? Daakon. Nagamit akon dito eh. Anak, mabiglaeng. Adak dito nga to, kadwak ni ninong mo. Ay na, ang tata ni ninong. Ano brayo? Agar-aramid kami ti ading mo, iha. Ay, nagpais sa ninong. Kadagpais sumanong kadeding pa naigmi kini kumpadre. Kalbasan ti may sa 2-3 nga bulan. Handa na adin ni Mimi. Na inuri may manong nemi ti makatawan de di kumadre na sagbay nga nakapagkalay sa kami. Nagkalay sa kami, kalpasan nga naipasngay ko, manong nemi ti adi ni Mimi. Inyawid nak siyempre iti balay da, ngayon panagberda ka di Dona. Imbes nga ni Dona itan, ni Dona ti asawa na, siyak itan. Nga dan kami ti duwang anak ni Mimi, kastamaten Kenny Rolly Jr. Manong nemisan na ko na pinagtrabaho pa iti asawak. Tasyaklat ta kanon iti makamo ang mga iwan. Magtaripato, aming pinsan karigiti duwa.
nga anak mi. Ni Mimi, kini June, aging kahanaddan kami pa ti may kadlo anak. No kasunod pa nang ipateg ni Rolly kadagiti duwa nga putot na kanyak, intultuloy na ti panang ipateg na kaspud nung anak na ni Mimi nga anak na ti Punya. Awanin ti sapulek pa manong, iti kasasaad mi, daragsak kami, dapat check nga da kami nga talaga tinaikari kini Rolly nga agtaktakaw na inay iti tungpal bihan. Dahil nga rin ti pagkasalita kadagyaman naklauna iti anus mo nga nangurnos kalpasan nga nakinsen kang ka ti detalyen through your messenger. Thank you tilaing mo nga nang ibasa ng tadbiyag. Kat sabi ko dadamat na itad ko nga andal liwliwa ka nagiti patak nga nagbuya, more power to your program. Tuwing nga rin agyaman nga pagaya mo, Ronalyn. Thank you kang kamat kang ka Ronalyn, tingga pa nang iburay dato'y kumpadre, ay dato'y pa nang pakasalitaam saknan kini kumpadre, nga da kayo tinagkatuluyan. Kaya thank you mat kadagiti nagbuya, may naganan da kayo manunusaan, maraming salamat for watching. Kaya iti pa nagkomentyo, salamat po.